Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí de asé hás gorí Alham hoiyóre uggwá zibá fua asé, zibáre kidnap goríyore mari félai giyé, e fuawar sombonde kessú hotá hoiyum. E Alham hoódde fuawá uggwá gura fua, e fuawáye hon hosúri gán goijjé, ar de asé hon guná gán goijjé, e fuawáre endilla gorí, zalimi gorí endilla gorí, nahók torika loiyóre endilla gorí kotol goijjé dé, e fuawáye hon hosúri gán goijjé dé. Aziya fuawáre kotol goijjó de goijjó, fuawáre aró ebáfe kotol goijjó, mari félaiba de, fuawár gar ottú hudún esid dháli diyó, ze esidor duara de asé fuawár átor ga át, mukór ga muk, gar ga ga, théngor ga théng, alok alok ói giyé goi, ze fuawár gura ga jisim foijjonto no accíl. Aziya maa baf gíne fuawár ocánti loi keéngorí buzaibó de? Onorá uggwá báfi saiyó né, maa de baf gúaye hondilla gorí buzaibó mon gánore. Aijja zodi fuawá zodi biyaram óiyore góror mazé mori zaito goi bóli maa bafe ekkán buzai faitto de, mor fuawáttu ki óiye, biyaram óiyore Allar hókum rosí, eddúr accíl de, háyator rosí, héen hoiyóre dil gánore buzai faitto. Aziya maa wáye de baf gúaye keéngorí buzaibó jinis án hoón sai? Aziya tarár hoçé hána, tarár hoçé fina, tarár de asé hoçé kúci, tarár górgan ocántir ekkán cágor, ocántir ekkán doriya boni giyé goi, fuar afsús loiyóre aziya. Maa baf gíne hondilla goríbo fán lager, fuawár sóbi gín sai sai, fuawár fothó gín sai sai re, hondilla ekkán ferecani ocánti goríbo fán lager, onorá só sai. Aziya zodi tuáñra maijjó maijjó re, homse hom añár hotá óilde maijjó maijjó furai giyé, kintu fuawáre zodi esid dháli diyóre zodi ga gán síra síra gorí zodi zora zora gorí no félaita, at least maa bafe dil gánor yían buzí faitto diya, mora fuawá kulot loiyóre, maa de bafe ekká gorí bukot loiyóre, fuar kúcbu óile fúñi faitto, fuar uggwá at least uggwá cummo óile di faitto, maa de bafor foran gán buzíto, fuar mora muk gán óile dekíto. Aziya ebáfe zalimi gorí kotol gora, ze kotolor duara fuar mora muk gán foijjonto maa bafe no deké, síri síri giyé goi de héndilla uggwá zalimi kotol gora. Wallahu akbar. Ó báiyain ókkol, 5 bosóijja uggwá dudór fua hárai fela hoódde yián hondilla hoctho de maa bafolla, hondilla ocántir ekkán jinis de yián. Alham zibá fua asé, híbar maa bafottú zaiyóre fusár gorí goi. Tói bade buzí faribá de, fua hára hoódde jinis yián, uggwá gura masum bacca hára hoódde jinis yián. Hoto ekkán tokolif, hoto ekkán ocánti, nizor maa bafottú cis yián kobul gora, hoto ekkán muckilot óiye de yián. Alhamor bafottú zaiyóre fusár goró, mattú zaiyóre fusár goró. Aziya maa de bafor foran gánore kibáfe buzaibó? Fuar sóbi hín sai sai re maa de bafor aijja fura háyat fura giyé goi, jisim man loiyóre tákibo de bana. E hotálla hoiyum de, zebá ende héndilla zulum goijjó, e zulum yiánottú zodi añárattú homaitó mone hoódde tákile, añára beggún aiyó, Alham hoódde fua híballa de asé, añára awaz tulí, hókkor awaz tulí. Añára zendilla Alham hoódde fua híbare kotol goijjé, fua hítar kotolor mukabalar mazé ubáre kotol gora zouk, kesasor bodolar mazé kesas luwa zouk. Eén tóile de asé, añárattú zodi no gorí de tákile, day by day, day by day, aijja tuñí, aiyér de háilla añí, aiyér de háilla arekzon. Endilla uggwá no uggwá, aijja tuáñttú ar zonottú ar din óibo, aiyér de háilla ar añáttu óibo. Etolla añára hín no óibar agottún húciyari loi. Alhamdulillah, zodi fuaindóre háraito mone no hoódde tákile, alhamdulillah, fuaindóre zodi nizor bukot rakíto mone hoódde tákile, aiyó añára beggúne ek awaz diyóre, endilla kidnapper zin asé hínor against awaz ókkol tulí, añára kidnapper ottú fuaindóre basai. Acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.